Heatoidufestival Grillfest. Meil on kokku 7 erinevat helindatud ala, igale maitsele on tõesti nagu midagi. Meil on uus asi, on sel aastal ka see Eesti-Soome sõpruse restoran, Finest Grill restoran Soome lavaga. Ja seal on karaoked ja bingod ja igasugused mängud, mis kõik olid vanasti eestlaste ja soomlaste vahel moes. Siis, kui igal eestlasel pidi olema veel oma kodustatud soomlane. Kes tõi mehukatit ja kilekotte ja kõiki igasugused vahvaid asju. Aga need ajad on möödas, et eks me nüüd üritame aru saada, et mis võiks olla see uus valem siis Eesti-Soome sõpruse loomiseks, et olgu kõike ja olgu palju. Naised saunas rääkisid, et aastal 2011 sa korraldasid Soomes Grillfesti Riihimäel. Elav legend seal siiamaani. Tahad kommenteerida, mis seal toimus? No jaa, see naised seekord rääkisid tõtt saunas. See on harv juhus, kui nad tõtt räägivad, aga jaa, tõesti nii oli. Ja tollel ajal ütleme nii, et Soome ei olnud valmis selliseks ürituseks. Praegu on kenasti siin aastal 2025 Pärnus Grillfest ju käima läinud. Teie Finest Grill restoran on avatud ja kui nüüd võrrelda 2011 aastal olnud Soomes toitusid ja täna siin teie valikus olevaid toitusid, siis kas erinevusi on? Joo, kyllä se nyt on vähän erilaista kuin siihen aikaan, mitä se oli. Mutta täällä on aika paljon suomalaisten tuttujakin ruokia, kun nyt mietitään, että tässä on ihan suomalaisia muikkoja. Tänä aamuna aivan tuoreena tuotuja muikkoja ja niitä paistellaan tässä voissa. Ja sitten on Karjalan piirakkaa ja possun potkua, mikä siis ei ole ihan perinteistä suomalaista ruokaa, mutta aina se, niin kun suomalaiset sitä näkee, että se on aivan sellaista yllätystä, että mikä toi on ja tää on iso valtava annos, niin kyllä tässä on tommoista meininkiä, että aivan niin kuin muutenkin, kun on suomalaista karaoke, hei. Tervetuloa vaan sieltä Suomen puolelta yhä enemmän. Teitä on monia, mutta tänne vaan, niin tää on aivan mieletön ruokafestivaali, niin tervetuloa. Tervetuloa.